Objective questions on the classification of halo compounds can be like that. Here is a question from the classification of halo compounds. For that, you can watch my previous videos. Like here the question is hybrid state of C, means carbon की जो hybridization है या जो उसकी hybrid state है attached to X, जो X है मीन्स हेलो एटम की यहाँ बात कर रहे हैं इन विनाइल हेलाइड. So as I already explained in my previous videos, like what are the allylic, benzylic, vinylic and aryl halide compounds. And here it says in vinyl halide, what is the hybrid state of carbon to which halo atom is attached. So for vinyl that is the sp2 hybridized, क्योंकि जो classification है on the basis of hybridization that is 4 types, that is allylic and then benzylic, then we are having a vinylic and then aryl halides are there. तो अगर हम यहाँ देखें 4 तरह की, there are 4 classifications, 4 classification on the basis of hybridization. Here the अगर कार्बन जिसके साथ हेलो एटम अटैच है, if it is sp3 hybridized, then it can be allylic or it can be benzylic. और यहाँ पे अगर जो hybridization state sp2 है, then again there is a 2 type of classification, that one is vinylic and the other one is aryl. So sp3 आ गया है, sp3 है तो allylic और benzylic आएगा, sp2 है तो vinyl और aryl आएगा. Here the hybrid state हमें जो मेंशन की है वो हमें किस में फाइंड आउट करनी है, विनाइल में. विनाइल में फाइंड आउट करनी है, मींस वी आर टॉकिंग अबाउट द sp2 हाइब्रिडाइज्ड. तो यहाँ पे sp2 हाइब्रिडाइज हमारा ये वाला है, दैट इज द करेक्ट. सो ऑप्शन बी इज करेक्ट फॉर दिस क्वेश्चन. सो ऑप्शन बी इज correct